Warahmatullahi wabarakatuh. Kalau buliah ambo batanyo, Pak, apo keluhan Pak salamo ko, Pak? Napas sasak. Iyo. Paruik ko kareh. Paruik kareh. Biasonyo kalau urang gadang badan, biaso sajo nyo nak, tapi keganjilannyo banyak, ya. Banyak. Makan saketek. Paruik angih. Angih. Angok sasak. Angok sasak. Siap tutup, Pak. Kaki barek. Kaki barek. Angok sasak jo. Angok sasak jo. Buliah batanyo, Pak. Biasonyo kan kulik Apak dari ateh ko kan samo warnanyo. Iyo. Itam yang di kaki Apak ko alah bara lamo? Kalau nan ko lah 7 bulan lah doh. Lah 7 bulan. Kalau dalam pandangan ambo, iko biso, Pak. Ba mangko bisa bilang biso. Yo. Lalok wak susah. Yo. Nyo angek-angek. Angek. Kadang-kadang raso maantak-antak di kaki. Batua. Kalau baso awak Minang kampuang, tapijak ranjau namo. Tapijak ranjau. Atau biso. Berarti niat Pak mambarasiahan badan ya, Pak? Iyo. Kok model itu samo-samo mintak awak ka nan satu, mudah-mudahan dikabuakan lah. Bagi dunsanak ambo di ma pun barado, kok ado kato-kato ambo nan salah, ambo mintak maaf. Ambo butuh dukungan dunsanak dan doa untuak dunsanak-dunsanak kito di ma pun barado. Kok taniaik barubek kamari, kan itu. Iyo. Insya Allah awak mambantu. Mulai awak lai, Pak. Jadi. Cubo ambiak kantong tu, Pak. Cubo dakek kamera, cubo caliak kaki Apak. Ko bagi dunsanak di ma pun barado, kaki manggadang, itam pulo warna. Jo lalok-lalok pun susah ya, Pak. Ya. Cubo angkek kaki Apak. Singguang itu talok ya, Pak. Itulah payah tu. Apa ya? Tagak mambiak. Jangan duduk. Angkek baliak, Pak. Itu tingginyo, Pak. Iyo. Ah, sabalah lai, Pak. Tinggal sakik be. Sakik langsuang kamari. Iyo. Ah, kaki suok lai. Itu tingginyo, Pak. Iyo. Bisa buka baju, Pak? Bisa. Hati-hati, Bang. Lakuang malendir taruih, Bang. Lakuang malendir taruih, Pak. Baco bismillah, Pak. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna. Buaya, buaya. Sifat ngantak ka urang buaya. Pandangan ambo, Pak. Buka mulut. Allahu Akbar. Buka mulut, Pak. Mual kalua ni, Pak. Allah. Allahu Akbar. Batahan ya, Pak. Iyo. Naiak lai nak. Lai. Singguang ma naiak, Pak? Singguang ko nyo nak. Ah, ko takunci ko, Pak. Buka arang, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Buka. Allah. Allah. Ah. Ah. Ko kareh paruik Pak nak. Ayo. Nah. Asyhadu an la ilaha illallah. Allah. Buka. Allahu Akbar. kalua, Pak, jan ditahan. Enggak. Paratian wajahnyo yo, Bang. Nan ado siko. Biaso wajah kayak iko kan itam kan? Mangalam. Putih maliak, Pak. Lah bara lamo tangguang raso ko, Pak? Kalau iko ko lah 5 tahun lah. Lah 5 tahun, eh. Allahu. Mual, Pak. Mual. Kaluarnyo, Pak. Kalua, Pak. Tapi, Pak, kalua ni. Yalah, takunci tu, Pak. Bialah, jalina, jalina. Deknyo lah lamo. Ya. Ah, tu mangkonyo buka kunci dulu. Ndak muah ditembak sajo dah. Agak dulu sudah. Ambiak angok, eh, Pak. Yap. Astagfirullah. Kok darah ke kalua atau baa? Ndak baa. Badia aja lah ya, Pak. Ndak baa lah. Buka baliak, Pak. Allah. Ndak baa latiah saketek deh, Pak. Ndak baa dah. Ndak baa dah, Pak. Au. Ambo tangga ge sarawa, Pak. Ko minta maaf sanak di ma pun barado. Astagfirullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wah, ndak ka payah. Kalau tibo di sekolah tinggi ko. Kalau dibuek yang paluruah sajo, ndak akan habih tu. Ma pai barubek. Barang dikunci, padek. Kaluan tadi, Pak. Kaluan. Tu mangko harus diambiak kuncinyo dulu. Baru akan bisa maambiak barang ko. Mulai, Pak. Mulai, ya. Astagfirullah. Astagfirullah. Buka dah, Pak. Allah. Allah. eh. Dagiang, Pak, tadi, Pak. Ah, tu. Nah, Pak, ado, Pak, latihan awak mudah-mudahan. Kaluan, Pak. Darah ni kalua. Darah. Ah, bulek tu. Model ado limo dagiang, tapi nan nambah. Nah. Hah? Calian. Yo daun kelor lah, calian. Ah, tu. Babungkah tu model dagiang. Lah, jauhan lah. Kau lah buek puso jo jip ado, yo lah. Bah. Buek puso jo jip, mah puso nan rusak, jip bagagang. Alah, alah. Bapuso angok siul dia. Ndak masalah, Pak. Kalau dalam bidang maubek ko, Pak, mati nah di tampek ko raso di tampek nan dikaliliangan urang tu harus. Amin. Ya Allah, tu tugas awak mambantu. Nan mancegah nan satu, berarti, Pak. So tangkek panyakik tu, yo. Iya. Anak korban di medan perang, istilahnya. Ah, tu ah. Baco urang bamain aia basah, main api ati panggang. Ya. Kalau di bidang iko mati, Pak. Ateh pado doa urang baribu-ribu siap. Berarti, Pak, pi kok di parangai nyo tarimo aja lah. Parangai kan elok. Lai, setek. Saketek. Mulai lah, Pak. Iyo, iyo. Pak pandang jo ambo di. Kak, Pak. Allahu Akbar. Allah. Buka, Pak. Ni, oh, Bang. Indak, indak. Indak, indak. Astagfirullah. Angek di sabiannyo, Pak. Hah? Kalau angek ko sabian di, kok dingin sabian di. Jadi, angek. Angek, Pak. Angek. Angek dingin, Pak. Angek. Buka muluik, Pak. Rasonyo, Pak. Iyo. Allahu Akbar. Angek, Pak. Angek, Pak. Angek. Angek, Pak. Angek, Pak. Kaluan tadi, Pak. Ah, tu ah. Astagfirullah. Dek. Buek aia angek ngilu kuku lah. Bismillahirrahmanirrahim. Buka muluik, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar. Allah. Angek padiah, Pak. Takah dingin, ya. Dingin. Iyonyo dek aia tu, Pak. Allah. Buka muluik, Pak. Allah. Allahu Akbar. Buka muluik, Pak. Allah. Cubo tutuik muluik, Pak. Tolong jawek jujur ya, Pak. Iyo. Tadi sasak angok Apak, nak? Iyo. Sakik, nak? Iyo. Cubo tarik kini. Ulang baliak, Pak. Apo bedanyo, Pak? Ini taraso siko, yo. Taraso ma nan kuaik pado tadi? Ndak kuaik lah, dah. Ndak kuaik dah. Tadi mangecek tu? Tapatah-patah. Tapatah-patah. Kini lapeh rasonyo? Lapeh. Lapeh. Yang kedua, basah. Inyo dek bagarah lo, kayak ko payah wak untuak manahan galak. Oh, ndak, memang iyo. Bagi dunsanak di ma pun barado. Jujur, jujur aja, kalau biaso tadi kan anu aja kaluarnyo, nyariang aja. Iyo, iyo, iyo. Agak barek mangecek tu. Ibaratnyo apo ko, samo jo ka baok rumah sakik, stroke ringan je kan, jo nan pencong. Kini ko lapeh raso, eh? Lapeh. Tapi lapeh nak? Iyo. Kena baa tu, Pak. Asyhadu an la ilaha illallah. Kalau patah-patah tulang kecelakaan. Sakik lah. Ko yang batin-batin. Kalau patah tu kan lah fisik. Ya. Kok dia? Tahan saketek, Pak. Iyo. Kok padiah, tapi kan padiah, Pak. Kok indak, tapi kan indak. Allah. Ah, cubo 104 nan sakik tadi. Iyo. Hah? Ah, 100. Kalau kong ilu, yo. Kalau kong ilu, siko ilang. Ilang. Aneh lo yo, Pak. Ah, buka, Pak. Allah. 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 Panjang ko, Pak. Siko dah. Ayo. Nah, itu dah. Mungkin urang tuo-tuo ko mangecek, tibo empat muko, pulang empat pungguang, kecek itu tu nak. Masuak di muko, kalua ka muko liak. Indak ka balakang doh yo, Mak. Itu lah tu yo. Tadi yo sakik yo, Pak. Ilang siko. Naiak ka ateh. Iyo. Ngilu siko. Dicabuik ilang. Alhamdulillah. Ah, tunggu lu. Kok ringan, ringan ko nyeh. Kalua lo soak kiro nyeh. Ah. Tangan lai. Ko proses agak lamo ko, Pak. Dan truk mawai puso, tronton. Ekstra orang deh. Oh, nah, dulu leh. Agak jauh ambil jauh. Oh. Bialah batanang nak, Pak. Biaso kalau jari tangah ko panjang nak, Pak. Ya. Kini pendek. Ya, lah jujur dah. Hah? Lah jujur dah. Bukan ndak jujur, Pak. Nyo ndak paralu nah tinggi doh, Pak. Ndak. Yang pantiang awak di tangah. Harus pandai manyamuan. A gunonyo awak maninggi kalau ndak ado guno, eh. Iya. Wah, kan iko lo. Ndak, awak mah kena kecek, kena jujur, ado kecewa limo, kurang baru limo. Oh, ndak, Pak, tetap limo. Eh, limo deh, tapi kurang saketek. Oh, jadilah. Pakai tensi ko paciaknyo. Baubek kan enjoy, ketek tu enjoy. Ah, jadi, Pak. Kejujuran tu nampak. Iya. Aku tu sakit, sakit juga dalam sana. Salamo ko itu nan diseso, eh. Lah sakian lamo, lah. Limo bara? 5 tahun. 5 tahun untuk gigi tapi dia sampai ka anu, ka lantai. Apo? Gigi. Oh, acok apo, ndak sadar? Ndak sadar, pertamo tidur, basanda jo kasua. Iya, iya, iya. Ah, cubo kasua, Pak. Mano ringan suok dia tidak? Ringan suok. Ah, iya, dek lah bawai nak. Iya. Layang kalau di awai sabalah tu baliang, eh. Singik, ya. Iyo. Ah, baso siko singik. Iya. Kalau di tampek kami baliang, barek sabalah. Iya. Situ, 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 boy. Iya, samo aja, ya. Iya. Ah, sakit. Jadi, dalam perjalanan, ini Januari, kan Januari, guys, sebetulnya sih, aduh. Dua lah, Februari. Setelah itu kan ada bulan, ada Juli. Itu kan. Ah, cubo rasoan, Pak. Ringan. Ringan. Enteng. Dah tu kan, ndak anu lah dah. Ndak manyekat sudah dah. Ndak padek lah tu, bos, ya. Alhamdulillah. Kaki tadi dangkek payah, ya. Ah, kaki. Ah. Bang tu. Tadi sakik pinggang nak. Kini masih sakik, ndak? Masih sakik, ya. Pi mangkuik pado tadi? Ah, ndak kuaik doh. Ndak kuaik doh. Ah. Barasiah kaki lai. Ko anjak lah, Lina. Jadi. Ko maitam pakek ya dah. Paratian ya dah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Dah duo kulik ni, ya. Ya. Jadi urang banyak tu, ya. Tolong jawab jujur ya, Pak. Ya. Kok angek katokan angek, kok dingin katokan dingin ya, Pak. Ya. Allah. Angek. Angek, Pak. Ya. Allah. Ambiak apo entahlah, paso apo biso lah. Paso 2000, ya, 2003. Kuliah, 2003, ya. Kalau yang luar 2003. Kalau sekarang 2000, 2000 lah, 2000. Kok 89? Ya, ada. Sampai apa? Kalau dulu kan murah-murah kan, nah. Ini banyak. Kredit lah. 2 tahun. Kalua pecah. Agak dulu, Pak. Dia pecah, nak. Masuk video. Oh. Kamano ko urang memang caliak ko nyo baubek bagarah ko. Urang biaso maubek kan serius yo. Siko bebas. Asal jan bacaruik, ajan mamanggak-manggak ang kapandaian lah tu. Iko punyo kapandaiannyo awai ko. Hah? Iyo. Lanjutkan aja, Bang. Ndak untuak mambagak doh. Iya, iya. Kaki Pak ketek, Pak, tu agak payah mati, eh. Andeh. Ma nan pakek pado tadi, Pak? Bagi nan sado siko. Jalang raso, eh. Jalang, eh. Ha, tadi itam nak. Yang payah kaji dituntuik, Pak. Untuak panyakik model ko, insya Allah dikabua di nan satu. Ambo lah boleh. Mamutiahan kulik ko payah. Bilang bana, cek. Ambo di urang lah, cukup di Aceh, eh, buat urang lah. Bacambuik. Bacambuik. Baubek lah macam-macam tu sih tadi. Alah kamar baubek. Bacambuik. Labiah ka, dilambuik je kaki tu, sampai hitam, eh. Wah, 3 hari manangguang tu. Ado kan ndak baubek ko, raso di Aceh ko, dak namuah baubek ko. Oh, di Aceh, Pak. Ndak, di daerah awak kan, kalau di bypass lah. Di bypass ko. Ya. Kecewa ka Aceh, Pak, barubek. Ndak. Ndak kan hukum cambuik kan di Aceh ni. Hukum cambuik. Ya, semuanya cambuik tu, saya. Silakan-silakan bagi padiah badan saya. Iya, iya. Hitam-hitam, eh. Yang urang padusi tu, ya, ndak? Laki, baduo laki bini, eh. Ndak usah sabuik namo, Pak, sagan, Pak. Suara kok ado beredar, kan? Iya. Kadang baliak, ado urang ko banyak macam, ya kan? Iya, Pak. Itu lo untuak mamanggakan kapandaiannyo, ado siko lah. Kalau iyo kapandaiannyo, cubo ubek lah. Yo, weh, tu guno, eh. Tolong tu, ya. Ah, iyo, mato untuak tolong urang bapahalo, kan? Iya, alhamdulillah. Bubuah kito hanyo kaki siko lah. Ya. Ko biso, Pak. Ranjau jihin ko. Ya, kalau di awak ko, ko mohon-mohon nyabuik, eh. Kadang-kadang kalau baso budiak urang manyabuikan kulera. Kalau di awak panyakik kulera namo ko. Kalau ndak taya, akibat fatal kalau yo. Biso, Pak, ka jantuang. Oh. Kalau dibawa ka rumah sakik jantuang Pak barayia tu. Iyo. Dapat baraso. Di badan ayam, ya. Ah, tu jatuahnyo, Pak. Kalau manulih awak, aduh, ka ditulih dah, dah monyok tu soal dulu. Tangan, Pak. Dibawa pareso ka rumah sakik, Pak, jantuang barayia, ceh. Iyo. Pak, paru-paru balubang-lubang, ceh. Hanyo dari iko je dasar itu nyo. Lah parang lo je rumah. Oh, harusnya berhenti merokok, kalau ada medis. Udah aku berhenti merokok, neyang, ceh. Iyo. Oh, adiaknyo apo urang rumah sakik, bidan. Nah, kecek macam tu. Berhenti merokok. Kalau ado merokok, rokok, ah, sudah ko ndak tamuek di pintu dah, dah. Tu makan amaknyo awak tu, anu lai, mengunyah. Nah. Jauah beda, nak. Iyo. Alhamdulillah, Pak, langsuang putiah, Pak, tu kamari lu ateh sampai ko buliah putiah lo kulik, Pak. Ah, cubo angkek, Pak. Ah, ka bawah liak. Ringan, Pak. Iyo. Tak bisa, Pak, lagi, Pak. Baraso, eh. Ringan lah. Ringan. Apak nan mangkek kaki awak nan rusuah. Aduh. Maaf, Pak. Nggak gadang. Ado lo bagian siko patang ko. Inyo ndak balaki doh. Tapi paruik gadang. Ya. Hamil tanpa suami. Iyo. Tu ndak bisa lo manyalah. Kadang-kadang rambuik samo hitam pun beda-beda. Inyo nan bagarih jadi makan paek. Ah, tu mangko punyo muncuang jan salah lapeh dijago kan itu. Ya. Kadang-kadang urang ko tahu nah inyo punyo muncuang, muncuang inyo dilapeh je ndak indak. Tu urang mangi. Ya. Ramuan tujuah gambuang namo e. Mulutmu harimaumu je, yo, leh. Oh, iyo. Tangan ikam je. Boleh kaki bayi baliak, eh, Pak. Salah. Itu barangkek lah, yo. Jalan darah aja sado. Ya. Biso tu, tu model tu, Pak. Ko model tu. Kalau dak awak ranjau jihin namo tu. Nah. Serba salah. Tagak lamo ko lamo manek dah. Di bedu duduak dalam samono ka tagang lah, eh. Bo masakik ko periksa urek-urek bangkak-bangkak. Iyo. Nah. Allahu Akbar. Endem. Langsuang nampak deh, beda deh. Nampak tu. Amba di. Ko induak ko, Pak. Tampek balungguak. Iyo, iyo. Ha, tak. Basisik-sisik aja lah. Yo. Ayo sakik lah, ayo. Ko induak ko. Sakik lah, no. Raso cabiak tu. Allah. Angek dingin, Pak. Angek. Pak, yang bana lah, Pak. Iyo, bana. Kanai angek, aia awak angek jo. Angek, eh? Angek, eh. Jadilah, Pak. Ko bukan payah maubek, Pak, payah mamegang dek batih ko ketek. Ka pocong ni, Mayo. Ndak baa doh, Pak. Lah tu parasaan tu lah, Pak. Hah? Lai. Agaknyo nak kopi. Mobile Legend. Dia gadang sado aja, yo, ni. Aia tigo raso, kan? Urang 310, tigo boleh. Ah, sudah, langsung pakai buku. Iko nan sarang. Ah, namo grup itu ya. Awak tu cameh awak kalau tahu suruh di PJOK Kota Pariaman. Dulu lah, oh, dekat rumah. Lengkap setia lah. Dekat tu, orang merah. SMP, SMA, SMK. Ke sekolah rendah. Ya. Dan langkah. Awak raya. Di mana? Ah, siapa? Tadi nak tahu dek Pak mangiko-iko, anu nak. Kalau naiak je kateh lembek nak. Kini ko bisa Pak mangguang-guangnyo. Alhamdulillah, ya, Pak. Cubo tagak, Pak. Hah? Ndak baa doh. Ah, cubo ambiak angok, Pak. Baa rasonyo? Lapang raso, eh. Biaso Pak duduak ka tagak model ko payah nak. Payah. Ah. Apo raso nan? Manyekat siko. Agak raso tatakan. Iyo. Kambang katiak, Pak. Pak, lai lapeh, Pak. Alah. Entiang raso, ya? Entiang ringan. Alhamdulillah, jaweknyo, ya, Pak. Ya, alhamdulillah. Ndak bisa ge, Pak, ambiak ka bawah, eh. Tadi ke dalam rapi tadi ke. Duduak ka tagak je payah, eh. Kateh babimbiang tadi, eh. Bisa tadi mangkak, eh, kateh tadi. Yalah, bagi dunsanak di ma pun barado, alhamdulillah, lai dikabuakan pamintaan wak, yo, Mak, Pak. Alhamdulillah. Kok ado kato-kato atau bagarah nan tadi nan talonsong, ambo minta maaf, ambo sudahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.